Jotono saimano tini Sukrobar, salka babaini Lok Sabha nirbachon. O jaga chwng tini nukha 28/2 Dukri Jamindari School mato. O jaga prai phung 5ta ni simi tabuk 10ta jora chini okra rok tei bwsa gwnang, buma bwsa gwnang rok kwbangma borok phung aidrop ni simi phai line bachajak, tak 10ta baji tongkha, tabuk phano borok vote ma riya kho, tamni hinmale oro EVM machine hamya. O EVM machine tinta paltogwi simo se tabuk porjonto se kaham maya kho, kaham maya khe obo hai khe borokni oro tabuk kok sokpai, tamni nukjagwi tongo. Oboni bagwi jara oro phai vote rina hin phainai rok jotono lengjagwi achuk laijak. Okra rok kwbangma bura bwrwichik tongo. Cherai rok bo tongo. Obo hai kheno tini o jaga nukjakha. Phiyaba tabuk swk jora tei kunu oroni action najaya kho. Kunu na thik khaijakha, na kunu wngkha khaijakha. Hwnkhe norok nai tongdi je borok tamo hai bwtwi hai kok sai tong. Norok puila ni simi paithak jora nai tongdi o video no. Norok kaham khe sai mano.